ព្រះពុទ្ធសាសនាដោយមិនចាំបាច់អ្នកណាឲ្យពិនទុឲ្យតម្លៃអីទេគឺយើងដឹងនៅខ្លួនឯងចឹងទៅតែម្ដងទៀតការបំពេញបុណ្យកុសលនឹងមិនដល់ទៀតនៅក្នុងសេចក្ដីនៃវធម៌នឹងថារឿងតម្លៃនៃគុណធម៌របស់យើងមិនចាំបាច់អ្នកណាឲ្យអ្នកណាទៅទៀនបុគ្គលអីទេណា ក៏យើងដឹងច្បាស់ថាយើងបានពេញនៅទីក្ដីល្អហើយអំពើអាក្រក់ក៏ចឹងដែរចាំបែកអ្នកដទៃរិះគន់អីទេក៏យើងដឹងច្បាស់ដោយខ្លួនឯងថាអំពើអាក្រក់ហ្នឹងគឺវាមាននៅក្នុងខ្លួនស្រាប់ទៅហើយចឹងអ្នកដទៃគេមិនដឹងមិនឮមិនយល់មិនឃើញយ៉ាងណាក៏ដឹងច្បាស់ដោយខ្លួនឯងទៀត ណារឿងវាតកតងទៅជាមួយនឹងខ្លួនឯងទាំងអស់ណានឹងពុទ្ធបរិស័ទគប្បីបានជ្រាបបានយល់បានដឹងអញ្ចឹងនេះគ្រាន់តែជាការសម្ដែងប្រារព្ធពីខាងដើមពីគុណូបការៈរបស់កណាគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងរបស់ ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាថ្ងៃស្អែកនឹងសូមអញ្ជើញញាតិញោម មានសមត្ថភាពអាចសន្ទរកថាក៏ដូចជាការនិយាយធម្មីកថាម្នាក់ម្ដងគ្រប់គ្រប់គ្នាទាំងអស់ថ្ងៃបិទវគ្គហ្នឹងបងគ្រូលោកចុចឈ្មោះហៅតាមនឹងទៅបានជាប់សម្លេងញាតិញោមផងថតដាក់ខ្សែវីដេអូផងណា ឆ្នាំទៅនឹងក៏ឃើញថាញាតិញោមអាចនិយាយបានថ្ងៃស្អែកនឹងត្រៀមខ្លួនទៅត្រូវនិយាយថាម៉េចពីការសិក្សាពធัวកន្លងមកនឹងយល់ឬមិនយល់ជ្រះថ្លាយ៉ាងណាក៏បងគ្រូលោកចាត់ចែងក្នុងថ្ងៃស្អែកនឹងបន្ទាប់ពីសម្ដែងពធัวចប់ណាខ្លីទេគឺថា ញាតិញោមនឹងមានឱកាសបញ្ចេញមតិយោបល់របស់ខ្លួននឹងបានគ្រប់គ្រប់គ្នាណាឯស្អែកនឹងណាម្នាក់ម្ដងម្នាក់ម្ដងកុំបីអាខានឡើយម្នាក់មួយនាទី២នាទីទៅក៏បាន៣នាទី៥នាទីអីចឹងទៅចង់ដឹងថាញាតិញោមចេះធម៌បានប៉ុណ្ណាហើយបើប្រសាហើយ นำទៅបានញោមបាសក់ព្រមេតាគាត់រៀបរាប់ពីរោគណាស់នៅក្នុងខ្សែអាត់នឹងស្ដាប់រឿយរឿយញាតិញោមនឹងថាតាមចិត្តចង់ថាទៅថាមិនក៏ថាទៅណាណាចង់រិះគន់អីខ្លះក៏ថាទៅហ្នឹងហើយមិនអីទេទទួលយកបានទាំងអស់ជីវិតរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើង មានអីមានតែប៉ុណ្ណឹងញាតិញោមមានតែប៉ុណ្ណឹងសិក្សារៀនសូត្រធម៌ចេះធម៌ហើយរៀនអីចេះនឹងជីវិតយើងនឹងញាតិញោមរៀននៅក្នុងអកុសលចេះអកុសលរៀននៅក្នុងកុសលចេះកុសលរៀនធ្វើបាបចេះធ្វើបាបរៀនធ្វើបុណ្យចេះធ្វើបុណ្យព្រោះកាលណាបើយើងរៀនអ្វីចេះនឹងហើយគ្រប់គ្រប់គ្នាទាំងអស់ ដោយញាតិញោមកើតនៅក្នុងស្រុកខ្មែរចេះនិយាយភាសាខ្មែរទៅហើយយើងឃើញថាមិនក៏ជនជាតិគេនិយាយភាសាគេច្បាស់ល្អម្ល៉េះអានឹងមកពីកើតនៅឯណឹងហើយគេមានមិត្តភក្តិបងប្អូនប្រទេសគេនៅឯណឹងចឹងទៅក៏និយាយភាសាគេហើយគេក៏កោតយើងថាយើងមិនក៏ចេះនិយាយខ្មែរអីល្អញាប់ស្មេអញ្ចឹងគេតែស្ដាប់គ្នាកើតដែរយើងក៏ស្ដាប់គេមិនកើត ហើយគេក៏ស្រាប់យើងមិនកើតហើយបើថាកើតអីខ្លះខ្លះក៏វាមិនតាន់ច្បាស់អីដូចយើងអញ្ចឹងទៅណានឹងចង់និយាយថាបើយើងរៀនធម៌យើងចេះធម៌ហើយតែបើយើងមិនរៀនធម៍ទេយើងក៏មិនអាចចេះធម៍បានដែរណាហើយបើយើងមិនដើរធ្វើបុណ្យមិនងាយចេះធ្វើបុណ្យទេចេញធ្វើមកគឺថាវាគំគំខ្វះខាត อันนั้นมาปีมันได้เรียนมันได้ศึกษาเนาะให้เราจะแบนเต้นเต้ญาติโยมเรียนสนับอัมปีสัจจะโทนะก็อายุดังอัมปีสัจจะโทบาน
riêng sạch đạp bị sạch chạy thua, đâm ẩm bị sạch chạy thua nâng hay. Hãy bà mình ta sạch đạp ẩm bị bò ra mặt sạch chạy thế, ọt chạy dù là chạy đâm ẩm bị riêng sạch chạy thua nâng tê. Nhìn nhôm sạch đạp ẩm bị thua đây mình tiếng, dù là ẩm bị sạch hiệu vết đây mình tiếng nâng. Hãy bà sạch đạp ẩm bị thua đây xâm tay anh chơi nước khăn ông. Trong khai là thô chẳng lại chẳng buông đai chiếc tốc. Nóng có dô đâm được nóng tốc nâng chẳng tử. Hay bởi thà chùm riêng sẽ cái đây tư chứ đơ tư rồi hốt. Bàn khơi trong khai là thô chẳng lại mình mến chia ra bọc luôn. Có dô đâm được nóng rương để thà mình mến chia ra bọc luôn nâng. Bởi mơ cực khuya chẳng ổn nhạc ná từng nghe dô đâm một bì bìa thà mình mến chia ra bọc luôn nâng vì chứ đơ ná. Thôi bất bà bị bản năng mình với mình chẳng ai. Ây tế có bản tế sự thiêu vệ đại tha mình mên chỉ luôn nâng bóng cọp ảnh tình này chứa chứa mình tên. Rồi nà tệ tôn chỉ mùi nâng ca lẹt bóng nơi sở ca dễ thực thể đòi tệ tiền kẹp bà hà nạ tự vô đăng bàn. Bà mình lẹt bóng nơi sở ca dễ thực thể đòi tệ tiền kẹp bà hà nạ tế cứ thả mình ai vô nơi khăn nóng. Bịa thả nà ta nâng đồ bàn tê. Đối chứ này về tẹp tông chỉ mùi nâng ca lẹ. Lẹ nâng ca ẩn bí ca dùl. Dùl khơi thả bà nhạc khăn nâng mình mên. Chỉ là bọc luôn mên chân tớ có dùl đăng trâu. Nông khả nạ đầy dùl trâu. Bà nhà dùl khơi trâu nâng cứ thả lẹ bóng nơi sạc ca dễ tịch thế. Đói tạp tiền kép bà hà nạ. Nâng ấy rương ca vô lấy tầng ổn ní mệt bằng khom bàn tế. Mệt bằng khom bàn tế từ bằng khom mà ca vô lưng. Vô liêm liêm đôi chất dương chóng mình bàn tế. Vì trời miền ca vật hát sạp riêng ọp rung. Sạc xua miền bà chạy chỉ trả này trùm chế. Ở ca vô lưng chúng ta ăn to từ nâng mình men chế thì vô bàn cực khỉa thế. Mình là xong tay hai vô bàn xmà khỉa thế. Xong bây bò đi sát xong máy bò tật cáo. Miền bò đi sát khá chìa bà thoi chuẩn của cô. Rồi nà mình toàn bàn trạc đăng mẹ phá bà rèn ở biến. Xong bây bàn xa đáp nơi bà thua rồi bà rèn xa mà xa mô tật hai gọi đá. Vẫn tay mình ai trạc đăng xa chạc thua bán đôi xa ấy. Cứ đây xa mình toàn bàn vô nâng ai. Cho nà mình toàn bàn vô ở toàn bàn khơi sẽ chạy thô nâng. Mà là hỏi còn đây tại bình to đầm nào nâng viên vô ta sang xá rồi tì bình phót mình toàn bán. Cứ đại xá tại ở toàn vô lấy nâng sạp tì bệ sạm mà sạm phút toàn phong nâu tại bình toàn bàn sạm rạy côn nợ thô. Rồi cho nên nhiệt nhôm có mình chăm bạch vư thì đây à on tôi chật thả mấy cửa dương nâng mình toàn bàn vô sạch chạy thô. Cro vô mà lên sạp vô nè hai ọt vô lên chân. Nâng viên chân bạn đi sai mình toàn cực lại chờ nơi chơi chân ở bình tùm phá liếm viên mà ai chê. Nâng viên trời ta bằng to đòi phê vừa lia bằng to à dục. Thế nà, bằng to, bọn ba rà mây nó ngồi cực, tớp ai dư đăng vào thô nâng tớp bàn. Hãy gồm mến bàn đây tha, anh chân lẹt bọn nơi dự đầy chi yếm tới chăm phê vì lì ở cực. Bà miên tớp phê bàn tay dương ọt vớ, có viên mình ai ta. Đã ngay đừng dục bình lòng tới dương ọt đau từ mốt, có viên nơi mùi tình lai anh chân ta. Nên là bà sân chỉ nhiệt nhôm dòng ơ kết thao bà ni sai dương mùm toàn cớp dân dương mà chăm khom ai bê kê cớp ủ bà ni sai dương mùm toàn cớp nâng viết mà đang thao dương mà chăm đà thế bà rùm nghị đo dân dân chục côi đồ hồ chân thơ cũng đà từ mục tiết nâng ấy chăm ở đo khăn sai mà khai cái đó viết đo lên mà chăm dương đà thế vì mà ai thế tôi là dương đà phong từ dương rong chăm bê về lìa nâng ai đó nằm ngay nà môi bà mình đà thế mạch đỏ nâng nấy cứ chia sẻ đây ô bà mà thạc nông can xăm ọc rung bọn ba rà mây rà bọc bọt bò đi sát dưỡng việt đẹp tôm chỉ mùi nâng sẽ đầy chia giếm nông bạch chỉ bàn nấy ngay việt đẹp tôm chỉ mùi nâng phê về lý đại trâu cực còn là phê về lý đại trâu mọt đó là cực nâng nâng ngay việt đẹp tôm chỉ nói phi giang nâng tỉnh chỉ mùi nâng sẽ đầy chia giếm bình sẽ đầy lõ hay nâng bón cực hay rừng nâu.
nâng tớp ai chùm rạch bàn mẹn tha ọt vơ thì đây là ọ phóng kron ta krup mùi sàn cạp mà đá lại bàn chùm rạch khoa krup krup nha nó mẹn thế rô bê vi li gà lòng mô gà bò dương tăng ọc nha mẹn mùi sàn khán đầy thế dù nà hai phần tay ọt con bàn chùm rạch khôn ở thô ấy thế mơ mơ dương đạp tha prê sà ma sàm phút bà ọng trông bàm phênh bòm ba rà mây đòi tơ buôn ở sông khai mùi sàn khán đầy dương tha ô dù của dù mà lê bà ọng dù nà ấy dương nâng miền bàn thì xây đài sông xa rà vô rà bò dương gần lòng mộc nâng mình mên buôn ở sông khai phùm bay ở sông khai mà rôi ở sông khai thế nâng rọp mơn liên sàn cao ở sông khai gần lòng mộc nâng bình tay xuống thả bàn chứ sẽ hay nở ọt ọt rồi ấy bố mình thành xóm mình phơ ní đề của ông trong bàn tra chi vật bốt buôn ở xong khai mùi xa anh phán đầy nâng đại ca có sang nâng cứ rộp ta ngầm phí của ông trong chặt đàn có sang mốc nâng từ bà rộp bê và lia dốc bê nâng bê môn môn phì nâng của dù hai đáy bàn tay ở toàn bàn có sang bọn ba rầm mấy nơi chia sát khó mà ta mình toàn chặt chia bà rộp mà phô đi sát xong bây rôn nâu khăn ông xong xa rồi vọt ní rộp mơn liên cao là xong khai có bên ai tha nâng bàn tra chia vầy mũi ọt ọt sọ chìa về xa mà xàm bốt gọt ọt bạch chê gọt bốt gọt ọt chân dương đằng ọt nia coi chân đá nâng xoan xa rà vô tình lòng một nâng dư ná hai mên xma ơn nâng bôn ba rà mây xa mà đạp tra đăng rà bốt mũi bò on pi bò on bay bò on thế ná xoan xa rà vô dương mà nẹ nâng á cứ bên ngài nà nâng ngài bên ngài mình tên mình mẹn buôn ở xong khai mình mẹn bọc mà phê xàm sập tế rộp ọt ọt tiền rộp lên ọt chẳng mẹn tên phần tay ọt bàn xùm rạch ấy tê đòi xa mình thớ đòi xa mình đà từ mục mình miên chỉ đây chia gì mà lo hái xong xa rồi vọt nâng chê tay cần lòng tơ dù tay nếu không xong xa rồi vọt nâng phần tay về bàn dù nếu không cà thơ bọn dù rương tổ tê xa át át bàn miên chỉ đây chia gì em khơi tục tục nâng viên vọt ở xong xa át bàn khơi sạch chạc thô rươi rươi chẳng tới về thơ áo đầm nào nâng viên vọt ở xong xa cao chạc thư sạp rương đọt đai lọt đai nâng át miên tì bình chọp nâng cứ tha đại sa mình ba làm bên bon ba làm mày được ai đại chúng ta chấp bị khai ni to tới cái đấy rư cơ bị khai môn chnam môn chiết môn bỏ nhiệt nhôm nâng cái đấy à chia bọc cơ ban thành xong hơi ban ập rôm hơi đại chúng ta mình tụm lẹ nơi thổ lẹ nâng chào tế chia diêm điện chia diêm không prang prai mình to từ tiệt tới chia diêm hai chia diêm tiệt rồi hô đọc bọn nâng cực cổ ánh cứ trạc đăng khơi sạch chạc thô hai khăn ông khẩn nạ đại bàn khơi sạch chạc thô cứ khăn ông bê nốt cứ chỉ cả bàn khơi nơi bàn giật hẳn đại mình tiên chỉ tục nâng chìa nạ ta chứ bạc lọt nâng ai mình mến khơi sạch chạc thô nâng đột tây vì nâng thế nhiệt nhổm nếu cầu này tầm đại môn pe là nhiệt nhôm tầm ông bàn tầm đại nâng chân tầm đại phàp hạ nêu pe đại sạch chạ nhiên cả là hết thì trạc đăng nêu tốc cả sạch chạ sự một tỷ dạ này rồi mẹ nâng nêu pe là trạc đăng nêu sạch chạ thô nâng cứ ập miên khơi thô đổi tới cầu một pi ba nhật han đại cùng phong tay và bật tới không pe nô đại mình men chỉ sạch mình men chỉ bọc cồn lần tế cứ khơi sa từ tế đòi phàp sạch chạ ông pi a ta tù khổ lùa nâng cứ khơi nhìn chân thầy mặt đồ ọt bàn khơi nhìn chìa giang đồ tây đế nông khả nạ này ca trạc đơn xa chạc khó khả nông phai chữ bòn này khá đấy khả nông à nạ cốt khả nông xử máy vật bốt on nà này mùi khá đấy cứ thà đồ mê khơi nhìn xa chạc khó đài tổ tê tiền đài tổ tê tổ tê này cứ bàn này tha mình mết chì dư nâng tay mặt đồ cứ dịp bàn nhật khăn này vật bật tư đòi lại vì dương đòi ọt miền dương ấy nếu không bán giật khăn nâng xôn bay bằng tay bằng tôi sọc nâng nơi bê đại sạch chạy nhiên cả là dương riêng rõ ngày nay chê thể miền dưới đây bà can kết chở lòng ấy nâng đại sạch chạy nhiên nâng ọt
ọt cả lãng hạt ấy bạn phải trả nhiên ọt cả lãng hạt bọn ọt cực bạn nhà ọt cực bạn nhà ọt cực ọt ai khơi nơi bạn nhà khám nâng đòi phải trả nhiên bàn tê khơi đòi ạ nhiên khơi đòi ạ vị chia khơi chân khơi là chỉ sát chia bọc cơ miên bỏ rác miên sở trái miên bóng phôn miên con miên cháu miên phục mặt ai miên sát miên bọc cơ miên khuôn dương miên nè cro là o nâng sọc cực tầng o chẳng tơ khơi chân á nâng nâu bê tái ạ vị chia nâu miên nâng khơi chân khơi hai có kết thả khuôn ai men men chân tơ ai miên nè tây men chân tơ nâng nâu bê tái ọt toàn miên phạch chạy nhiên cao ạ lạng chê ta khơi chân khơi khơi thả miên sát miên bọc cơ chỉ rương thoa mà đá tu tơ dù dù tơ tơ chỉ tùm lộp mà bọc khúc lộp xử máy đỡ ạ miên bọc bột ra đăng nâng cư miên đẻ đá mà nẹ bàn khơi sạch chạ thô đại khuôn ai nhớ vì lên chạy bẹp và chê cả phốt chánh mà nụ mà bị khúc lộp tăng ọ chẳng chạm thỏ vào đi đây chạm thỏ vào là đây tiết ra đây nâng cư khơi sắc tệ ạ ta tu khuôn chồng ọ thay mặt đòn nàng ấy sạch chạy nhiên ở toàn cá từ khơi chân á bàn tay nơi bê đai ở đây là sạch chạy nhiên á cứ nhiên khơi sạch chạy thô cả làng hỡi cứ khơi cà bật đây mà xong xa rồi quát cần lo một nâng mình ta bàn khơi chân mà đong á sạp là khơi đây mà đong nâng cứ cực đây mà đong thì anh khơi mà đong nâng cứ cực đòi mình bàn và căn ấy bàn to từ tiền tế mình chọc bầm ná khăn ông viên qua từ xong xa khơi chân có lê lên và căn đôi chìa một cô đại miền ca tu đồng mò sùng co thảm mê đã ấy tu là bác ở đồng lái căn là bác ở đồng lái sùng co thảm mê đồng lái nơi về để bàn đăng thả ở đồng lái hay là bác đang khăm mê đồng lái ấy xôm bay bàn tay bàn tuổi thế có tầm lẽ có bác cho của bên cho ở miền đồng lái ấy thế nơi về để bàn đăng cho bác giang na ba nhật khăn nâng đại chia là bác ở đồng lái chia là bọc phục thôi chia là bọc cọm kia cọp nạ ăn đợt ai cọp mộc bạc giang tiệm o nắng dương khi đã kết hai dương dương tu luôn là bọc dương dương mình ai phải lên bàn tế tu chỉ luôn dương có bàn tay nơi pê để sạch chạy nhiên này ca ăn tì bon ba là mấy đằng ca snap nơi bệt thua là bọc rơi sầm sam phút rơi rơi bạc đi xài cọp cọp khơi ba nhật khăn nắng thật tế tử ăn miên làm lại ấy xông bay bàn tay bàn tôi xót sầm rạp dương dược một rực dược một hạ chỉ tu khuôn là bao dương ớt miên đồng lại ấy xông bay bằng tay bằng tuổi sọ nâng phê sạch chạy nhiên cả lá ứng cư hình chân ai ba nhật khăn nâng xông bay tại sạch chạy nhiên mình toàn cả lá ứng đó thì sạch chạy nhiên mình toàn cả lá ứng nâng coi chi rồi bó để ớt đồng lại sạp rồi hai đá là nâng miên đồng lại mà bị ná ớt miên đồng lại ấy tế dục mình ngay còn lo ông tới từ tế sát ở miền ban xa xa là vây em bị ban nhật khăn đăng tế chê tại tục hồi tới trôm tới cọm kia tới miền ban xa là ấy tìm phọt đăng vịt nia chào rụt riêng cài từ tế tới từng chất chê tới sắc ba chữ bon ca đang chỉ rương sợ bài bên sợ bài sốc là sao mà nó tốc là tô mà nó ấy ca rơi rơi trong chỉ vật bởi trăm ngay còn lo ông tới từ tế tầng ớ nó là hay kết hai chỉ rương sùng khăn chân tới bên tay còn long theo đỏ hốt ắt miệt bàn vô tơ tam chỉ mùi tê rương nâng vì ắt tầm lai vì ắt bàn tăng nơ xồm bay bần tay bần xuôi cột một bạc giang tam phơi phơi nơi tự chia chỉ mòn đạt cài chật nâng tự tê tơ đỏ hốt nhật nhổm tự tê sát chân tử nó định tự tê ắt miên nâng vô cả vây tơ chỉ mùi bàn nâng xồm bay tay ở đây là ta chạy nhiên mình toàn cả là anh gọi đó bà nhật khánh của bất tư chân còn đã ở miền bà nhà nâng đăng người ta người ta phất ở lâu nâng cứ tu bà nhật khánh rưu về tình nia sang nhà sang kha vì nhiên rưu của hai thành nia mà rưu nâng cùng cung thầy của bất tư đòi mình đai mình sử nọ mình chúc bằng ông mình ai miền thiệp xe xa là vây mùi mình xót nông lục ní ọt miền tầm ọ tò tư nâng mình miền ở vây xe xa là tế xâm ra bà rưu bình cài dương mùi nâng rồi ná nâng rùm lồn tớ nâng thọt tớ ọt tớ xôn tớ nâng trục nền chân á
còn tại ở miền sạch chạy nhiên cả láng có khơi tha khluôn ấy đôi chỉ tiền to đôi chỉ thật thê miền khluôn mé ngân chân tư khluôn nâng cả láng hai khluôn chạy hai khluôn chư hai tham ái anh đừng slap ấy khluôn dương nâng nâng bờ đê xăm thi non phục khẳng mộc tiệt chết thì sủng co tham miền khluôn ấy nâng nâng cả non phục mùi tới phục mùi chết thì kết sủng co tham miền khluôn nâng nẹp bàn to đầm na non sang xa đầm vót nâng tư chi dạng ni tư chi dạng nô anh vừa ba anh nâng tựa tốt nâng ai vừa bọn nâng ban đâu thì đây sốc chi dạng ni dạng nô ai chân tư nâng ai đời xa tay sạch chạy nhiên là toàn cả là hứng hết điện chê thầm miên tha chỉ sạp chìa bộ cơ khuôn ai nâng nẹ ban đi ban nô tàng ban làm pi bọn ban làm pi ba sốc để khuôn ai chẳng có bần tay nơi bê đây ở đây sạch chạy nhiên cả là nhiên khơi sạch chạy thố cả là hai ớt miên khơi khuôn nâng ban ở vây kỷ lục đi tê còn là ớt miên ban khơi khuôn dương nâng ạ trâu ban ở vây kỷ lục đi ban sẽ vì ban nhật hàn đằng tế pro khuôn dương ớt miên phong nâng khuôn dương ớt miên trâu ban ở vây tế vừa ớt miên khuôn nằm bay ban phong hay là bọc trong lốt để thả ban nâng vì còn là chỉ cả ca hỡi tặng nếu hay là lột tế tạm bật tờ nô dương có thả dương ban có bần ta còn phải là bọc nâng vì ca lãng pro phải chạy cực cực nhăn ở cá có dương xung có thả dương ban ban phải chạy buôn ban rồi bọc cực giang cầm o để dương treo cà chọn bà nâng có phần tay nơi bê để thả dương bà nâng cứ còn để tục cà là hãy thằng nếu hay nâng rồi lột tư tay phần nọ tay dương ở miền bàn sẽ tê còn là nông khả nạ để thả dương bán còn tại chạc khổ bình nhiên ta tu để tí thư vương tốt sản nạ cách cách khơi như ru sao tại bình nhiên thư vương xạ và nạ cách cách lưu dùm lên cách phung khăn đăng rô đăng thao thật bẹ đăng ả rõm xênh xênh ta mà nô thư vương tay phần nọ bản tai dương vừa ăn miên say để ăn miên say tế bị pro nong khả nặng để thả dương ban rư có mình ban nâng cứ chỉ cách cứ chỉ tu nị ti rồi bỏ chạ khâu bình nhiên sấp còn để dương kết thả chạ khâu bình nhiên diệt đàm sao tại bình nhiên diệt đàm nâng thả chỉ luôn rồi bỏ dương để tam bết chạ khâu bình nhiên khơi đây sao tại bình nhiên khơi đây cứ chỉ bỏ ra mặt sọt miên chỉ tu luôn dương một ẩm pi na chỉ ông bò ra mặt ở thô bất bất đến chỉ ông này bò ra mặt ở thô đây mình men chỉ tu khuôn dương sạp tỏa hơi nâng men chỉ tu khuôn dương sạp tỏa hơi còn tại ạ vị trí không có khắc khuôn dương tới bần tay cách đầm bay nâng đăng ở rộng nông nông cứ chứ cách ra bò vệ nhiên xên xên khnê thư tu nị ti xên xên khnê chân tớ dương gò chê thẻ rừng mô phà luôn dương tê tam bất luôn dương ọt miền phong trong nâng đề thả dương ọt miền ban ở vây bì lộn nị tế hai dương nâng trâu ca ở vây bì lộn nị tiết vừa ọt miền dương đầm bay nâng trâu ca ở vây phong xôn bay nhiệt nhôm thằng ọt khnê cùng phung để chọn ban xây mùi cùng phung để chọn ban xây cơ đai đang cả na quân cha nhiệt nhôm trong cả na trong ba đây dân trong ba cái cái đấy phần tay thân ông thật đại ca trong ba nâng đó vì ở miền dương để trong phong thế tam phật tử đô vì ở miền khuôn dương để trong phong vì con tay chỉ tu chết để cả la ấy vừa cả trong ba vừa tu để tít bạch na phục chiết cẩm na bạch na vậy ở vậy cơ bản giang tầng ót vừa tu để tít bạch na chẳng tới chẳng bàn chẳng tới chi bo là mặt sọt nâng dương có kết hạ dương để chẳng bàn dương để bán dương để mình bàn chẳng tới để tạm phật nó chỉ cách là bo bo là mặt chẳng ót chỉ cách là bo bo là mặt chẳng ót luôn dương ót miền trời bàn ở vậy luôn dương ót miền chỉ nẹ nâng hạ đa tu để tí chỉ nẹ trong bàn ấy ọt đề vì bố rương ca trong bàn nó có mình mến chia luôn là bằng dương bài ơn à luôn là bằng dương vừa ọt miên tay mà to dương kịch hạ là bằng nông lốt